Urang nang bapantat. Nah, bagampangan. Uma. Luar biasa bahayanya harta, bahayanya pangatahuan, bahayanya kakuasaan. Berat banar lah. Amun mintu pang katatiganya, mana sugih, mana bapangkat, mana anu profesor, doktor, insinyur. Lalu bajalan di bubuhan-bubuhan nang esnyiur. Inya insinyur, nang dilaluinya urang nang esnyiur, lain cara bajalan. Nah. Kahandakan balain pada urang bajalan. Artinya lain kajajakan. Nya katiganya lalu sugih, bailmu, bisa bapidato. Hah? Lawan pulang bapangkat. Lamun ditambahi pang nang sabutingnya pulang, katurunan urang badahi. Kanapa garang jadi disambat badahi? Aku kada tahu jua. Ini bubuhan nang kaya aku ini urang nang kada sing dahian rupanya. Katurunan urang mulia. Ampat jadinya tuh. Kada ingat lagi nang asalnya adalah dari satitik air nang hina. Bujurkah? Quran mamadahakan min ma'in mahin, air nang hina. Kaluar airnya itu dari tempat nang hina. Masuknya si air dari tempat nang hina. Bujur kan? Dari kamaluan abah kaluarnya masuk ka kamaluan uma. Ya kah? Kaluarnya pulang dari kamaluan uma. Kada ingat lagi asalnya, kaluarnya, masuknya, kaluar nang kadua, kada ingat lagi. Limbah kaluar pada parut uma, napa habar? Batilanjang. Kada ingat lagi nang sorong neh. Bapakaian gin kada, apalagi mambawa dolar. Ini mbah sudah dolar cetak terus, payu terus, beuh. Daripada handak manambahi dolar, minyak urang handak diambil. Dasar dajjal bujur-bujur. Bus nitu. Saya sarik banar. Jadi kalau saya itu kan bahasa Indonesia, sarik banar itu bahasa Sekumpul. Aku bisa babacaan di sini nah bahasa kita. Datang menteri, kenapa jar kada bahasa Indonesia, inya kada paham. Ujarku, Sekumpul ini Indonesia kah lain kah? Oh, termasuk Indonesia, baarti jarku bahasa Sekumpul bahasa Indonesia juga ya, Pak. Iya, jarnya. Gitu dong, jar. Gitu dong. Lalu balaki si nang sombong tadi. Turunan mulia, duit bisi, bapangkat pulang, bapangatahuan pulang. Balaki, tabarung laki ini baduit sadikit. Laki nih lah, bailmu babayanya, taharap bini. Nah, kalau kita, anu, bapangkat kada nang laki nih. Bunyinya aja bunyi harat, tapi putingnya sakit. Pak, bagus kalau pinanya Pak. Putingnya Tani, Pak Tani. Nang laki nih. Nang bini tadi katurunan urang nengrat. Si nang laki turunan urang malarat. Bah, nang ngaran nang bini kada tahu lagi ya. Eh, bongol aja. Uma, jar nang laki, aku dipadahakannya bongol. Marista bujur jua pang jar laki aku bongol jua. Dasar bongol aku. Kada sarik ya nang laki. Ham, takana bini dah kada tahu di diri, sombong lawan nang laki. Apalagi rupa pulang. Si bini-bini tu rupa nang kaya Ineke. Nang laki ni rupa pas warih kaujanan. Napa ngaran inya mahina? Mana hidungmu, jar. Mun nang lakinya mesek hidung, di mana hidungmu, jar. Kan ini kisah bini-bini nang kada kenal lawan diri, kada kenal jua lawan Tuhannya. Balaki kasian deh lo nang lakinya. Lamun nang lakinya basipat nang jahat nitu, bininya nang sabaliknya, kasian nang bini. Sudah dihina-dihina oleh laki, taka bawah pulang andaknya. Bari kasian banar nang bini nitu. Dimapa tia awak nang bini tu tinggal tulang lagi. Mun nang hati sakit terus. Makanan kada mau jadi awak, hati sakit. Bisi laki nang syirik ini nih. Lamun bininya pang syirik, lakinya syirik, nah, tu baakuran. Baakuran banar dah. Saiya sakata sasama sahabat. Itu sama pang. Napa lamun kada balajar sifat 20, lalu dapat dosa nang kadada ampunnya sama sekali, kadada maafnya sama sekali. Innallaha la yaghfiru an yushraka. Allah kada maampuni doa, apa, dosa nang disebut syirik. Syirik dua macam, syirik nang nampak, manyambah patung dan sebagainya. Syirik nang samar, merasa di hati, berkuasa, beilmu, beharta, dan macam-macam tadi. Ada nang keturunan tadi merasa mulia. Itu padahal mulia sifat Allah, ilmu sifat Allah, kudrat sifat Allah, sugih sifat Allah. Berapa persennya urang nang syirik? Berapa persennya urang ahli tauhid? Tuhan nang menjawab, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun." Banyak nang syirik di dalam hati daripada nang berimannya. Mudahan kita jangan taumpat nang banyak. Bini kita, anak kita, keluarga kita, jiran kita. Babahaya rumah tangga lamun ada saikung aja nang basifat syirik. Inya nang kaya ampunnya rumah. Di rumah tangga sombongnya, subhanallah. Saumuran sampai bacucu kada pernah mesam, apalagi tatawa. Mun unda mesam ja wani kena anak buah. Jadi merangut terus. Rupanya pang hirang. Jadi irangan, irangut. Sudah hirang, tambah merangut. Kada ingat di asal diri, air nang hina, kaluar di tempat nang hina, di tempat kamih kaluar, masuk di tempat kamih jua, limbah sudah jadi manusia di parut, kaluar di tempat kamih jua pulang. Adalah urang kaluar di parut langsung sugih? Hah? Adakah? Maksudku tam banyak kaluar di parut mambawa duit, adalah? Kada ada. Urang kaluar di parut langsung naik di podium, adalah? Bapangatahuan artinya? Kada. Mbah kaluar di parut, lalu misalnya bapangkat jadi raja dunia, kada jua kalo? Hah? Nah. Tapi nang ngarannya kada ingat. Kanapa jadi kada ingat? Kada mamparhatikan. Urang nang babau katiak tah, munnya kada mamparhatiakan, kada tahu di babau, nang di higa maka am sarusamaan. Inya kada mamparhatikan katiaknya, parasanya harum terus. Kada tahu nang bilang baal baju. Bujur kah? Kada tahu ujar urang bahari. Nah, jar, kada ingat di diri. Ujar urang bahari kada ingat di diri. Mudahan aja pang lah, kita jangan sampai ada di hati kita ini nah dosa nang kada diampuni lagi oleh Allah. Kada gagampangan. Kalu nang dosa kurang daripada syirik, ada aja harapan bataubat diterima Tuhan. Kita nang kabanyakannya arti syirik nitu ja manyambah berhala. Padahal marasa alim, marasa sugih, marasa berkuasa, marasa mulia, sama aja. Malah nang ini lebih ganal daripada nang dahulu tadi. Kalu manyambah barhala urang tahu, kalu di hati marasa mulia, rasa alim, rasa sugih, rasa bakuasa, urang kada tahu. Itu lebih berat panyakit nang di dalam daripada nang di luar. Dokter aja tah spesialis dalam lawan dokter spesialis talinga, talarang nang spesialis dalam ini anunya, anu gajihnya daripada nang dokter-dokter nang bisul banar aja, nang di luaran aja. Kadang-kadang umur sudah 63, ya kada tapariksa napa isinya utak salama 64 tahun dipotong 15, berapa? 63 dipotong, atau 64 dipotong 15, berapa? Hah? Berapa? 15. Berapa? 46 tahun kada bisa memeriksa apa isinya utak tu selama itu. Coba diperiksa. Sakalinya 46 tahun isinya pahumaan aja. Karena urangnya bahuma. Jadi isinya utaknya adalah pahumaan aja. Lamun bahuma adalah, lamun badagang napa misalnya, Trompet umpama 60, 46 tahun kada lah. Tahu ya barang aja lah, aku tahu jua. Saumur nang sasudah balig 15 nih ke atas, isinya utak nitu trompet. Nya usahanya bajual trompet. Jadi di sini trompet aja di utak. Mikirakan trompet aja. Dimapa supaya bagus. Mun ada saingan, dimapa supaya bagus gin sorang. Kada kawa lagi mambagusi, sama sudah. Dimapa supaya kawa harga tamurah. Supaya laku. Nang kaya bus ngini, dimapa supaya urang kada kawa manyamai senjata sorang. Ya. Gagaguyan. Rumah sakit nang di Irak, ya tadi hancurnya. Kamana urang handak baopnama nang patah-patah batis, nang panggal tangan, panggal batis, kamana maandak rumah sakitnya dihancurnya? Ini pulang nah, produk susu dihancurnya lawan rudal. Macam apa kananakan nang maisap susu, nang halus-halus masih manyusu lagi? Coba ikam bayangkan, daripada dajjalnya nang wahini. Mudahan aja pang anu Azrail nih lawan kakawalannya datangan ka situ. Digawil-gawil lah hidungnya tuh. Kasian kananakan nang kada badosa. Kananak tangannya patah, apa ngarannya, tangan pagat kena bom, batis pagat jua. Diandak di rumah sakit, bom datang, hancur. Nang masih manyusu pulang pada mati kalaparan pada jahirnya. Napa mun susu nang cagar dikinum kadada lagi? Di mana nang diparluakan urang, di situ dihancurnya. Ya Allah. Dasar kadada baakal lagi sudah. Hah? Lamun tarjadi misalnya lah di Martapura, tarjadi masalah-masalah nang manjadikan tumpah darah ini kaya apa? Kaya apa? Nang tuha sama tuha bakalahi, mati kaduanya, nang kaya mapa nasib babinian nang ditinggalakan, nang kaya mapa nasib anak nang ditinggalakan, gara-gara nang tuhanya basasodokan. Pikirakan akibatnya nih. Akibat bakalahi. Jadi kita mun cagar masalah tajadi kalahi, baik kita mamakan nasi samin aja. Baik makan nasi samin daripada bakalahi. Bujuran nah. Ini nang masalahnya tah sapele banar. Tahu kah sapele? Hah? Kada mamadai, baras sabigi aja masalahnya batungkihan. Lubak kiauan aja lawan pasukan banua. Jangan kalah banua kita aja. Sabanuaan datang. Ya Allah. Nang kada bisi banua, kada tanganga. Mudahan ja jangan sampai nang kaini. Ada urang tuha, bini-bini umurnya sudah 80 labih, ada nang mengatakan 90. Bisi kakalung amas 100 gram. Tataian rumahnya bini-bini jua, umurnya sekitar 20-an. Rami banar manulung tiap hari, tiap malam lawan si datu nitu, nini nitu. Jaka ada nini handak nukar napa-kanapa ka inya nang mambantu. Ya kah? Mbah itu nini-nini pulang kena mambari duit lawan inya pulang. Sakalinya iblis masuk ka utaknya nang anum. Nini nang tuha nitu ada bisi kayu kasan mamukul kapala iwak aruan. Kapala iwak aruan tadi pukul dulu tu nah, banyak kada bagagal lagi, hanyar bisiang. Nang kadua sidin bisi tukul, ngaran tukul urang tuha bini-bini nitu sarongonan di rumah, kada kawa manggantiakan apanya nih kayunya, tukulnya mahanu gugur, lalu dimasukakan sidin paku nang gonol nitu ka higanya nitu, jadi ditukulakan kada tapacul lagi, paham lah, kada lepas lagi. Limbahnya nininya nitu lengah, diambilnya kayu tadi, catukakannya ka kapala sidin. Lalu tajalukup nini nang tuha nitu. Paku nang tadi dipaculnya, diandaknya ka bujur kapala sidin, dicatuknya. Habis tamasuk sapanjangan paku. Siup nini tadi, diambilnya ka kalung amas nang 100 gram tadi. Nah, jadi pabila iblis masuk, biar bakasih sayangan. Lamunnya iblis masuk, mandadak, model kaya urang nang kada bapikir lagi, model kada kaya urang gagilaan, inya iblis masuknya mandadak, ujar urang wahini sapontan. Berubahnya tu spontan manjadi pambunuh dan perampok langsung. Nah, jadi kita mbah malihat nitu ada di dalam kitab Masaibu Qaumin Inda Qaumin Fawaidu. Musibah nang manimpa kepada orang lain, kepada nang balum dapat, manjadi pelajaran besar. Jadi hati-hati banar. Amun pina nang salantang saruntung, lamun dimasukinya hantu saikung, bisa nang kaya tadi, dipakunya kepala. Jahat sangka hukumnya haram, waspada hukumnya wajib. Waspadanya ini Bisa kalu terjadi kita lawan bini tah. Nang asalnya kita menyambat bini tah ayang, ayang. Nang bini menyambat kita aa, aa. Sakalinya masuk iblis. Ya Allah. Nang kaya napa tah nang rajin makan darah. Manjadi laki diigutnya. Maka kada alang-alangan maigut. Iih. Di bigi bakso. Ini judulnya gerigitan. Ai, lamun iblis ini ke manggoda, mawaswasani sedetik aja, kita berubahnya 100%. Urang nang ramah tamah berubah menjadi sadis. Iblis mahaur. Kada ingat nang sorong muftaqiran ilaihi. Kada ingat lawan sorong tamasuk kullu ma adahu. Sorong lain dari Tuhan. Sifatnya bahajat kepada Tuhan. Lamun bahajat kepada Tuhan, kanapa kada mamakai hukum Tuhan? Inya ada hukum Tuhan, ada hukum tuan. Kalau ka tuan, sampai kada tahu di tuan jua. Sedang ini hukum, nah hukum tuan, nah ini hukum Tuhan. Nang dipakai hukum tuan, hukum Tuhan ditahan. Kada ingat nang sorong ini bahajat kepada Tuhan. Aturannya hukum Tuhan nang dipakai. Takuni ja Islam kah bapak? Islam jua. Maka wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humudz zalimun. Quran itu. Hukum Allah, satiap bini wajib mahormat si laki. Ngintu kalo? Hah? Lamun tabalik, laki nang mahormat bini. Laki nah lawan bini. Nang binian mah bakacak pinggan. Tabalik. Di rumah tangga, apabila nang maurus rumah tangga itu samunyaannya bini, sampai laki tunduk lawan bini, hadis Nabi. Ingat hadis Nabi. Lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'atun. Kada bisa untung rumah tangga nang jadi kapalanya itu bini. Hadis Nabi. Jadi, nang jadi kapala rumah tangga itu laki. Nang jadi kapala rumah tangga tu laki lah. Laki. Kalu ada ilmunya jua ujar bahari tah, supaya laki tunduk. Bah, lamun laki tunduk, andih laki tu batunduk terus. Nyaman lah sorang? Kada nyaman. Kasian laki jadi tambah, inya nang jadi bos. Ini kada mamadahakan siapa-siapa, kada. Cuma manangati babinian tu jangan marasa berkuasa di rumah tangga. Nang laki-laki nang bakuasa di rumah tangga. Mun nang sampat laki tadi dijuluri ilat sadang nang ai. Arti dijulur tu lain daripada disurungi. Amun disurung ilat ngintu nah. Tuh, mun dijuluri nah. Kasian nang laki takarusuh. Nasib aku jar nang laki. Susah. Mulai asal kawin jua lawan ikam umanya ai aku nah. Jujurannya gin saparangkat alat mandulang. Sampai wahini aku nih jadi urang pandulangan. 6 tahun bakulawarga lawan ikam sudah. Bisi anak ampat nah. Balikat. Urang mandulang panas kalo, latat balikat. Takuyak. Handak banar sugih takajut. Manyaman manabuk dapat intan nang kaya kapala. Handak banar saban hari pulang, tagal nang ngaran nasib. 3 tahun mandulang, kada pakulihan napa-napa, ujar kawa mamicik kah, hiih, micik lintuhut. Kada kawa buntungnya, wallahu yaqbidu wa yabsut. Kalu Allah maambil harta, manjadi susah kita, mau apa? Amun Allah mambari harta sugih, siapa nang kawa manangat? La mani'a lima a'ta, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Dibaca nitu sudah, mun Tuhan handak mambari, nang lain kada kawa nangati. Mun Tuhan maambil, nang lain kada kawa manangat-nangati jua. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Nang asal susah jadi milioner, nang asal milioner manjadi liir. Nah, inilah perlunya kita mengetahui sifat-sifat Allah dan aqaid nang 50, termasuk di dalam la ilaha illallah, nang maknanya tidak ada nang disembah sebenarnya hanya Allah, nang maksudnya tidak ada nang sugih kecuali Allah.